Selam dostlar, ben Erol. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Keychron'un K5 Max isimli klavyesini inceleyeceğiz. Bu klavyenin öne çıkan özelliklerine baktığımız zaman kablosuz olarak kullanabiliyorsunuz. RGB desteği var. Ayrıca tuşları düşük profil ve yüksek profil olacak şekilde seçebiliyorsunuz. Şimdi buradaki klavyeyi direkt kutusundan çıkarttığımız zaman ilk önce klavyemizin kendisi çıkıyor. Ardından kutusuna devam ettiğimiz zaman bir tane kablo çıkıyor ve bununla birlikte bilgisayarınıza kablo olarak bağlayabiliyorsunuz. Ve bilgisayarınızda giriş yeri yoksa bunun içinde bir tane dönüştürücü bulunuyor. Ek olarak klavyedeki tuşları da çıkartabilmeniz için bir tane çıkartma aparatı var. Bununla birlikte tuşları teker teker çıkartabilirsiniz. Birkaç tane de yedek tuşların olduğunu da belirtebilirim. Şimdi klavyeyi bir elimize aldığımız zaman gerçekten sağlam bir yapı ile birlikte bu şekilde duruyor. Üzerinde RGB aydınlatmalar var. Bunlardan zaten birazdan bahsedeceğiz. İlk hissiyat olarak bastığınız zaman güzel bir hissiyat yaratıyor. Çok fazla ses çıkartmıyor ve ek olarak da mekanik bir klavye olduğunu hissettiriyor. Dediğim gibi kablosuz olarak çalışıyor. Ayrıca bunu bazen şarj etmeniz gerekebiliyor kablosuz olarak kullanırsanız. Ek olarak da bağlantılar kısmında Bluetooth'la birlikte bağlanabilecekken isterseniz de 2.4 GHz hızında direkt bağlantı sağlayabiliyorsunuz ve kablolu olarak da kullanabiliyorsunuz. Üzerinde bulunan turuncu seçeneklerle birlikte Windows mu Mac mi ya da kablolu veya kablosuz olacak şekilde buradan ayarlamalarını yapabiliyorsunuz. Şimdi RGB aydınlatmasından bahsetmek gerekirse birçok RGB aydınlatma modu bulunuyor. Şurada bir tane tuş var. Ampul gibi bir seçenek olarak gözüküyor. Buradan istediğiniz RGB aydınlatma modunu seçebilirsiniz. İsterseniz buradan sürekli RGB aydınlatma şekilleri var. Onları seçebiliyorsunuz. İsterseniz dokunduğunuz zaman bulunduğunuz bölgeyi aydınlatan ya da dokunduğunuz yerden damla şeklinde bir RGB ışıklandırma efekti yaratan ışık modlarını da seçebilirsiniz. Peki biz bu klavyeyi kablosuz olarak kullanmak istediğimiz zaman şarjı ne kadar gidiyor? Şimdi şunu söyleyeyim, ben bu klavyeyi bir haftadan beri bütün edit işlerimde, diğer bütün bilgisayar işlerimde kullandım ve şarjı hala bitmedi. Şarjının uzun süreler boyunca dayanacağını düşünüyorum. Eğer ki bilgisayarınız masaüstü ise isterseniz direkt kablosuyla da birlikte bağlayabilirsiniz. Ama masaüstünde kullanacaksanız direkt kablosuz olarak da uzun süreler boyunca kullanabiliyorsunuz. Şimdi gelelim hissiyatına tekrardan. Şimdi bir tuşa basmak istediğiniz zaman tuş hafif profilli olduğu için yani güzel bir hissiyat yaratıyor ve yazı yazarken elinizin yorulmasını engelliyor. Normal bilgisayarın klavyesinden yazdığım zaman yani laptopun klavyesinden yazdığım zaman elim bir zaman sonra biraz ağrımaya başlıyor. Ama bu klavyede elimin yorulmasını hissetmedim. Ek olarak da dediğim gibi hissiyat olarak çok güzel. Sessiz bir hissiyat var. Çok sessiz değil. Çok bastırdığınız zaman bu şekilde, normal bastırdığınız zaman da bu şekilde bir ses çıkıyor. Normal sessiz ortamlarda düşük profilli modeli kullanabilirsiniz. Ek olarak da mekanik bir klavye olduğu için yani bastığınız zaman o mekanikliğini de hissettiriyor sizlere. Yani hem düşük profil hem mekanik olarak tercih etmenizi daha fazla tavsiye ederim. Yüksek profilli seçeneği de var, onu da tercih edebilirsiniz. Ama bu şekilde sanki biraz daha iyi gibime geldi. Tabii ki de buradaki seçim sizlere kalıyor. Ama benim tercihim düşük profilli model olacak. Ek olarak da Mac kullanıcıları için zaten Windows kullanıcıları mekanik klavyenin birçok modelini kullanmıştır diye düşünüyorum. Ama Mac kullanıcıları için ya da ofis tarzı yerlerde takılan kişiler için genellikle düşük profilli klavyeleri tercih ediyor. Burada eğer ki böyle bir klavye düşünüyorsanız yine düşük profilli Keychron'un bu modelini tercih edebilirsiniz. Şimdi Keychron'un diğer modeli K3 Max modeli. Bunu da araya hızlı bir şekilde sokacağım. Çok fazla bahsetmeyeceğim. Zaten özellik olarak çok fazla benziyorlar. Sadece biraz daha küçültülmüş hali. Bu model biraz daha hoşuma gitti. Ergonom olarak kolay bir şekilde taşıyabilmenize imkan sağlıyor. Eğer ki bir yere taşımakla işiniz yoksa büyük modeli de tercih edebilirsiniz. Arka tarafından bahsetmek gerekirse şimdi arka tarafında 3 kademeli ayarlanabilir bir yükseltme yeri bulunuyor. Bunun sayesinde arka tarafını istediğiniz şekilde yükseltebiliyorsunuz. Kendi konforunuza göre ayarlayabiliyorsunuz. Burada zaten koyduğunuz zaman direkt hissettiriyor. Koyduktan sonra da yine ayarladığınız şekilde kalabiliyor. Ek olarak burada malzememiz alüminyum olarak geliyor ve hissiyat olarak gerçekten güzel bir hissiyata sahip. Yani alüminyum olmasının en büyük avantajı ağırlığı çok yüksek olmuyor. Ek olarak da dayanıklı bir malzeme ile birlikte geliyor. Şimdi şöyle, siz bu klavyeyi düşürdünüz. Alüminyum bir yapıya sahip olduğu için kolay kırılmayacaktır. Ya da şöyle bükmeye çalışınız. Mesela ben büküyorum, kolay bükülmeyecektir. Yani bunun gibi artılarla birlikte dayanıklılık kısmında zaten biraz öne geçiyor. Peki dayanıklılık kısmından bahsederken tuşların ömrü ne kadar? Şimdi burada 50 milyona kadar tuş basma ömrü var. Yani burada ne demek istiyorlar? Bir tuşa 50 milyon kere basma garantisini biz sizlere veriyoruz. 50 milyon kere basın. Hiçbir şekilde sorun yaratmayacaktır. Ben şimdi başlıyorum. 50 milyona geldiğimiz zaman tekrardan sizlere döneceğim. Ek olarak da Space tuşundan bahsetmişken şimdi Space tuşunu bir çıkartalım. Elimle çıkartmaya çalışıyorum. Aparatı var. Adamlar aparat koymuş. Şimdi Space tuşunda sağ sol için yani sağ sola bastığınız zaman
direkt düz hissiyat olsun diye sağ solunda sabitleyicisi bulunuyor. Yani sabitleyicisinden kastım burada sağa sola bükülmesini engelleyen destektir var. Ve bu uzun tuşlar için güzel bir artı. Çünkü sağa sola bastığınız zaman ya da ortaya bastığınız zaman yine aynı hissiyatı sizlere verebiliyor. Bakın hani sola basıyorum, yine aynı şekilde her taraf inerken sağ tarafa bastığım zaman da orta tarafa bastığım zaman da yine aynısını yaşatabiliyor. Peki biz bu klavyeyi Android veya iOS cihazda kullanabiliyor muyuz? Evet, Bluetooth özelliğiyle birlikte Android ve iOS cihazda kullanabiliyorsunuz. Gecikme değeri çok düşük. İsterseniz bilgisayarınızda oyun oynayın, isterseniz normal yazı yazın. Gecikme değeri çok düşük olduğu için direkt oyunlarda ya da yazdığınız yerde tepki alabiliyorsunuz. Ek olarak da 1000 Hz'lik tepkisi var. Yani bu ne demek? Size sahnenin 1/1000 hızında direkt tepki verebiliyor. Bastınız, tık tepki. Bastınız, tık tepki. Hemen tepki etki olarak alabiliyorsunuz. İçerisinden bir tane dediğim gibi tuşları çıkartmak için aparat çıkıyor. Bunun sayesinde eğer ki klavyenizdeki bir tuş bozulduğu zaman bu şekilde direkt çıkartıp şöyle göstereyim. Ben elimle çıkarttım ama aparatla çıkartmanız daha mantıklı. Eğer ki klavyenizin bir tuşu bozulursa bütün klavyeyi değiştirmenize gerek yok. Sadece bir tuşu değiştirerek yine klavyeyi kullanmaya devam edebilirsiniz. Ve her üründe olduğu gibi bu ürünün de bir tane yazılımı bulunuyor. Keychron yazılımı. Şimdi bu yazılımın linkini yine aşağı tarafa bırakırım. Eğer ki kullanmak isterseniz bakabilirsiniz. Bu uygulamayla birlikte klavye üzerinde birçok değişiklik yapabiliyorsunuz. İlk önce yaptığınız değişikliklerden bir tanesi makro ayarı. Makro ayarının yanında RGB'sini istediğiniz gibi ayarlayabilirken ek olarak da tuş atamalarını değiştirebiliyorsunuz. Yani bir tuşun yerini değiştirerek farklı bir yere taşıyabiliyorsunuz. Son olarak da yazılım güncellemesi geldiyse klavye için klavyenizi güncelleyebiliyorsunuz. Genel olarak Keychron'un K5 Max ve K3 Max modelleri bu şekildeydi. Genel olarak bana yaşattığı deneyimlere baktığımız zaman ben kesinlikle pozitif yorumlarımı yapabilirim. Yani hissiyat olarak olsun, kullanım olarak olsun, ergonomi olarak olsun, fiyat performans kısmında olsun, normal ofis işlerinde olsun, oyun kısmında olsun kesinlikle her konuda işinizi çözebilecek klavyeler olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi eğer ki biraz daha küçük bir model isterseniz K3 Max modelini de tercih edebilirsiniz. Biraz daha tatlı ve minimalist bir tasarımı var. K5 Max modeli ise eğer ki bir masaüstü bilgisayarınız varsa o zaman daha mantıklı. Ama eğer ki dizüstü bilgisayarda ya da bir tablette kullanmak istiyorsanız burada K3 Max'i de tercih edebilirsiniz. Kısaca da video bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Klavyenin linkleri aşağı tarafta olacak. Oradan ulaşabilirsiniz. İsterseniz büyük olan K5 alabilirsiniz. İsterseniz küçük olan modeli K3 Max modelini tercih edebilirsiniz. O zaman gelin videoyu kapatalım. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.